Da sa yaco saka tiko na macawa bibi ni noda vakarautaki keda tiko ki na nona, da vakanuinui kina na nona taba vakatamata ki vuravura. E dua na mataqali ni volivoli e caka tiko i Suva na gauna oqo. Vakatokai tiko na window shop. Na nodra sa cici na tamata ena nodra rogoca na itukutuku ni itutu sobu ki na veisitoa lelevu e Suva. Era sega ni volia e dua na ka. Era tu ga ena varada ni sitoa ka rai tu yani na katuba lelevu. Era raica tu na ivoli, volia tu ga na matadra. Sega ni volia na nodra. Volia ga na matadra na ka e tu ena loma ni sitoa. Vakatokai tu na window shopping. Ia beka eso na volivoli e caka tu i Suva, era via lai raica ga na lutu sobu levu e vakavei saka tiko ena gauna oqo. Ia, au a dusia tiko ena siga nanoa. Na lutu sobu kece e caka tu oqo, e sa tale dua na lutu sobu levu duadua e vuravura me tautauvata kei na lutu sobu levu kece. Na lutu bibi vuravura. Na lutu sobu ka da ciciva oqo, eda vakayagataka kina na udolu vakaudolu na ilavo. Ia na lutu sobu levu ka lutu sobu kina ka lako mai kina na gone mai lomalagi me kune ki na vale ni manumanu. Qo na lutu sobu ka rawa ni maroroya na tamata, ka rawa ni maroroya.